Our little babies. Little babies. Oh, too hungry. 1 minute. Dito. Oy. Oh, tingnan mo si Mango at si Kiwi. Andun, oh. Kay Mango at kay Kiwi. Yeah. Oh, Cookie. Ano, tiya? Quick. Wow, too hungry. Hungry birdies. Slowly, guys. Slowly. Aray. Kamay ko yan, Mango. Naman, uy. Dito. Ah, naunahan ka niya, Mango. Mango, hindi dyan, Mango. Ayan, Cookie. Cookie, dali. Ikaw yung bag. Ay, naku, napaka-ano nito ni Kiwi, ay. Kiwi. Sus. Ay, gutom na gutom si Kiwi at si Mango, ay. Allah. Ha. Huli ka na naman, Cookie. Ikaw yung ate, tapos ikaw yung huli. Surut. Ay. Tingnan mo si Mango. Bilis. Kumain ng Mango, ay. Ayan, o. Mango, ikaw na naman. Asus. Eh, ang dudumi ng mukha nyo. Tingnan yung mukha nyo. Mango. Ay, ikaw na naman. Dali. Oh, sweet naman yung birdies namin, oh. Okay. Wait naman, Cookie. Hindi pa tapos si Mango, eh. Oh, mga Cookie. Wait lang. Oh. Dahan-dahan lang. Oh, Cookie, dali. Naunahan ka naman ito. Oh. Bilis niya na kumain, ha. Nag-iinarte ka kasi, Cookie, oh. Huwag ka kasing mang-agaw, Mango. Kay Cookie na naman. Kay ate. Oh, dito. Hindi kayo dito. Oh, Mango. See? Ang smart ni Mango, oh. Kiwi. Cookie, dito, Cookie. Nag-iinarte ka kasi, Cookie. Tingnan mo tuloy. Nadunhan. Hindi ka dito. Wala pa masyado laman tiyan mo, eh. Eh, ito naman si Mango at saka si Kiwi. Ay, ayun, pumatong na tuloy si Cookie. Mag-antay ka, Mango. Ay, shush. Ayan. Wait lang.